Соторутааҕыта Горнай улууһун Бэрдьигэстээх орто оскуолатыгар литература сылын арыйар үөрүүлээх күн буолла. Сиһилии бу туһунан Вера Маркова материалыгар. Дойду үрдүнэн литература сылын көрсө Бэрдьигэстээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ, учууталлара таҥастыын-саптыын, образтын ончу уларыйан бу күн хас биирдии көрөөччүгэ улуу нуучча литературатын кыһыл көмүс үйэ алыптаах кэрэйгэтин билиһиннэрдилэр. Кырдьык даҕаны үтүө сиэр-майгы, кэрэҕэ тардыһыы бу барыта литератураҕа тыырыллан, кэрэ кэпсээн буолан дьон сүрэҕэр-быарыгар сөҥөр, үөрэтэр-иитэр үтүө быһыы. Оҕо сылдьан үөрэппит айымньыларыҥ эйгэр хатанан, сүрэххэр сөҥүрэн хаалаллара эмиэ дьикти туспа иэйии. Ураты өйдөбүл буолан, киһини биллибэт дириҥ күүстээх эйгэҕэ курдаттыы тардаллар. Оскуолаларга бу омук литературатын, нуучча литературатын, литературатын таһынан биһиги сахалар бэйэбит национальнай классическай литературабытын эмиэ сайыннарыахха наада диибин. Тоҕо диэтэххэ, литература диэн бу иккис учуутал буолар. Литература сылыгар сиэттэрин Бэдьиэстээх орто оскуолатыгар араас таһымнаах күрэстэр, үлэлэр ыытыллаллара былааннанар. Онно оскуолабыт иһигэр традиционнай мероприятиелэрбитин бу Горнай улууһун биллиилээх улуу суруйааччыларын, поэттарын ааттатар гына ыыталыахпыт. Оҕо литератураҕа хастарыгар элбэх үлэни быйыл былааннаан олоробут. Тохсус кылаас үөрэнээччитэ Денис Заровняев төрөөбүт төрүт литературатын умсугуйан ааҕар. Ордук Алампа айымньыларын кэрэхсиир эбит. Миигин тоҕо ыллаппаккын? Ыллыым ээ, ыллыым. Эн уйгулаах уугун уйгуурдуом суоҕа. Литература сылын арыйа алыптаах киһитигэр сиэттэрэн бу күн музыкальнай саала үөрүүлээх арыллыыта буолла. Мантан ылата үөрэнээччилэр кэрэ эйгэтигэр эттэринэн-хааннарын сыстан, үҥкүү, ырыа булаҥар уйдаран, бу олоххо бэлэмнээх киһилии киһи буолан улааталларыгар күүс-күдэх буолуо. Вера Маркова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай.